Концерт азьын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Кыӵе со зэмос яратон. Эгра ёрос понна туэ кыкетӥзэ сцена вылэ потэ Елизавета Лекомцева. Кылем арын янгышъёс бордын уж быдэстэмын, туэ вормыны кулэ, шуэ артистка. Мон кылем арын кышкай-а, мар-а шуо, бадӟым калык пӧлы потӥ. Мон, ну, ӧй куректы, мон финалэ но ӧй поты шуса, малы ке шуоно, Элькуновидениын участвовать кареме мынам со уже вал ни вормонэ. Туэ мон уверенныйгес, эскерто туэ вормыны, кызьы пӧрмоз. Нош Шаркан ёросысь «Инвожо» коллектив ог вить арня Элькуновидение пыриськон малпанэн улэ. Но татчозь соос ёрос вожвылъяськон пыр потыны ӧз быгатэ. Нош туэ удалтӥз. Ми Зарвишурысь лыктӥмы шуса, кык автобусэн точно Зарвишур калык гинэ лыктӥз. Со сяна Ижевскысь трос лыктӥзы на и висисьёсмы. Ми дасесь. «Дышем семья» концертэз усьтэ кылем арын Элькуновидениез вормись Артемий Гаврилов. Нош собере 15 кырӟасьёс но коллективъёс ог-огзэс воштыса пото сцена вылэ. Кинэ ке учкись ӟырдыт кичабонъёсын пумита, шӧдӥське ёросъёсысь артистъёс дурбасьтӥсьёсын луэмын. Нош кинэ ке лябгес, висисьёс ӧжыт яке кырӟаз дӥсьтытэкгес, учкисез уд пӧя уго. Капчи мылкыд, зал туж умой поддержать кариз. Таӵе сётӥзы диплом. Учкисьёслы нош зэмос кузьым луиз Удмуртиысь симфоник кун оркестрлэн шудэмез. Возьматом удмурт калык кырӟанъёсты симфония оркестр пыр современной обработкаен лэсьтэмын. Валалозы-а? Валалозы, малпасько. Ку адями нырысьсэ улэпын кылзэ симфонический оркестрез, со академический музыкаен висьыны кутске. Зэм но, нырысь вал сюлмаськонъёс. Удмурт учкисьлы симфоник гурез ӵем кылзыны уг кылды бере. Кулиса сьӧрын нош улон пӧзе. Артистъёс тулкымъясько, радъясьёс сюлмасько. Татын ик пельысь пеле кылӥськиз: Элькуновидение туэ берпуметӥзэ ортчытӥське шуыса. Таӵе форматъя, шуом, берпуметӥзэ Элькуновидение луоз, мукет сямен вуоно арын вормисьёс пӧлын нюръяськон луоз, ожмаськон. Тани кин луоз туэ тямысэтӥез, тодом ини, кӧня ке дыр ортчыса, шуом, куинетӥ шуркынмонэ. Зэм, кыкетӥ шуркынмонэ Элькуновиденилэн берпуметӥ, куинетӥ люкетэз ортчоз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн меӵак эфираз. Соку кельшымон артист понна СМС пыр куаразэ сётыны быгатоз котькуд учкись. Со гинэ зэмос вормисьлэсь нимзэ возьматоз. Нош али залын учкисьёслэсь но жюрилэсь куараоссэс огазеяса, азьмынӥсь ялэмын. Со Балезино ёрос, Надежда Сидорова. Вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетаз, кудӥз кыкетӥ шуркынмонэ телеканаламы меӵак эфирын мыноз, пыризы 13 артистъёс. Соос пӧлы ӧз шеде Ижкарысь Первомай ёрос но Кизнер ёрос. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».